Khe tamni lobwi nungnai do sala sa. Oro rogo de bung rok lai tongna. Ani moi ni kalbari tini. Ri tongo borok. Taka na ka chwng. Tamo, tamo. Kunia. Cha. 2010. 2010. Kha, 6000. 600 taka sabo. Omo no 6000 mama. 601 taka se. Ekdom soman soman rwja ase man nang na. Khang, khang, khang. 1 taka, 1 taka tong se, 1 taka. Jura khe lai. Jura hwnkhe wngya abo 600 taka jura. Sora khe jura ta. 500 khe bungsi diba 1 taka bungsi. 500 jura khlai ya. Ai, riya, riya. Oh, shit. Oi, ta sadi sabla. Mo siya re, sa sui de. Kumpui. Mami ta. Sidang kemurani samung khai pai ma tong pui. Ang koinai chini hamjwk kwtalno bo twrwk twrwk yango tubunani. Jotono no ang Jisu Khristoni mung bai khlaiwi khakchangma tei hambai yapharo. Borok phaikha chwng aswk bebak details saimaya phano khorok bwswk rok phaikha chwng ba sabo sabo phaikha absing bono nailaiya no. Hwnkhe yango tong soknai rok ba khorok bwswk rok ba bini jati gosti rok no chwng khe su. Kisa sajagmani ekdom jai khe bo bachai khe ba. Wai bwswk tong hana? Nwng bo wai bwswk kha? Oh, bo tei bangsa bo saisi manliya. Hambai borokno belai khe tini kwrwng borok. Ang koyeno chini hamjwk kwtal ni o khorokni ber ni khe bo je ri hungjak abono naithok khulumnani bagwi ang chini chamari kwtal. Bo hamya phuru bo nwng bono nini kaijak hik hwnwi bono logi rwui hamjagwi tongnani nwng gosina bla. Kaitor hamari. Hambai. Norok khoroknwi do nasik laila kaham khai thik de tong. Nwng de bika nasik la. O achukjak. Achukjak. Lukuno. Lukuno. Sakhi swnamwi. Sakhi swnamwi. Dangkha. Wngkha na? Borok kanjaknai da yasi bedor la. Hambai. Hambai. Belai khe naithok tei mwchangjak. Lai khum sarmani pandao chwng thanglainai. Hwnkhe a jorao yango Sikrai Kwprani mothani khoroksa hwnwi chini choir team rokni tei khoroksa tongkho hwnkhe borok hwnkhe Debika hwnkhe Dorgari bormo. Sa sadi nwng bahai to tongthok tongthai tini. Bob tongthokjak no hai da. Kam tongthok yang na ba. Ekhon nini mangso no nwng ekdom bwkha bai hamjak no ble. Hamjak wngkha khe. Bono tam hwnwi lobwi nungnai, do kisa lukuo nwng khna lasa. Nwng bono tam hwnwi nungnai? Miya tam hwnwi khna sai de man. Bwsai hwnkhe bihikno sakla nungo. Sakla nungnai pho. Bwsai bihikno sakla nungnai ta. Hwnkha khe, oko bihik hwnkha khe, bwsaino tam se nungnai sakamo pogwi thangkha. O, oko, babuya nungna pho babuya. Bihik hwnkha khe bwsaino babuya nungna pho hwnkhe tini bo da amtwrok khwnano saimaya. Hwnkha khe Do sala Debika nwng tam nwngnai nini mangsono teisa gana thani. Agi nungma hai da, agini borok nungma hai da, hoi hai hinwi nungma hai da. Do sai khna di nwng tam nungnai. Yang Mongol khe ekdom sana muchungmani malam khe. Do sai khna khe kisa. Nungnai do sai khna khe de. Buino khna muchung ya. Hai se. Hingke bai sai mano sa. Ha? Ulo buite khna paikla ble he da. Da, nwng tongra di. Chini chamre kwtalo puila sengana. Ngana hamjakna ble Debika no. Gangke nwng. Oro rogo da bung rok lai tongna. Na sala. Gudung. Tamo? Gudung da gudung. Gudung pho gudung. Kaya makan de. Belai kha. Hambai. Hingke tablo saiman kra Debika he da. Darla sabono. Bo khe gudang rok dang dang. Darla kisa. Hingka sai khna sidi do. Bai khna na norok musung khna na ne. Hingke jora ko. Sajidi. Bo khai mungni mungtham rok wngna bumung. Bukhara joton sidi ko. Hambai. Ulo norok kaham khe sengwi thanai. Hingke ang koinai mothani yang nasin kaham khe. So, wedding kaijak paikha. To mai chanai nasinglaijak. So, tini ani makeup wngkha smoky eye phano. Ani khe unprepared makeup. Are, abo khe ani younger sister. Same da, same da naipidi. Same da se. Same ya. Abo khe ani cousin. Same da sadi, sanai ka bo da. Basui. Mai chanani. Niko satung no naithokmani. Basui. Mai chanani ta hapnai. Abo kha ama. Naidi, special treatment. Nakhumu kata kuti mama. Ini side kumpul. Tamo? Tamo? Tini special treatment mano kathi ba. Kata kuti. So, your outfit. Karchi bai se hai. Kakha. Norok kasinai naisiri tao khai. Hamam ta de. Ma se abo khai ma se sa. Ani wapi sitra mani. Sido kwcham da wngkha. Wapi nai gere. 12 bosor ni naila. 12 bosor ni experience. Ayo keha keha tei entry, entry thani oro. Mai chanai naisinglaijak. Mai chai si paikha. Sala kisa. Chwng kata kori bwsai. Sade do, sade. Wow, baris, ane, full gir gaya. Masla, masla ke disi lagi. Da. Hi. This is my cousin. Did we look pretty? Yes. Okay. I know that we are pretty. Are we? Mane, nukhung kaham naithok phaisidi wahno. Bwrwi sila sila tao. Serokom puisa. Bot bwswk time? Tamo? Second time. Second time. Basin second. Second time. Paikha. Wedding paikha. Tabuk khe. Chai bo paikha. Wine. Wine. Adi yang mai ta. Ang. Basi bo vlog khayo. Nwng bong bini vlog naina khe ang ani description box o ri rinai. Link rinai ta. Norok click khaina. Pause. Mwkhang mwtha. Just say something in English. Do sade. Tamo hinwi? Kuch bolo Hindi, English se. English se. Heyo. Hi. Wonderful. So, ang Bangla khamano. So, I'll be ending my vlog here. So, bye everyone. Bye. Say bye. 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 Bisi kotha.